call on Adam Price to move Amendment 4, table name Rhyn ap Iorwerth. Adam. Diolch i'r Pwylywydd, ac ga i ddweud ar y dechrau trwy ymateb i'r ysgrifennydd cabinet. Dwi yn dymuno'n yn dda iddo fe gyda gwireddu amcanion clodwiw y strategaeth yma. Dwi ddim am eiliad y dydw gwir yn ame i ddiffiantrwydd a'i commitment personol i'r dasg hynny. Lle mae yna angytuno gyda ni, wrth gwrs, yw y graddau y gallwn ni ddisgwyl i'r strategaeth yma gael ei wireddu. Oherwydd, un peth sydd yn wir, os i ni'n edrych nawr dros hanes y cymoedd yn mynd nôl i'r 30au ganrif ddiwetha, mae wedi bod yn frith o strategaethau clodwiw, y dydw gwir. Ac bron ym mhob cenedlaeth, dyn ni wedi gweld gosodiad polisi gan y Llywodraeth ar y pryd sydd yn ceisio wneud yn iawn am diffygion y blynyddoedd cynt. Hynny yw, allwch chi fynd nôl i ddechrau y dydw gwir, polisi rhanbarthol yn y 30au, wrth gwrs, yn y chwalfa. Llyfr Hilary Markwen, South Wales Needs a Plan. Mae dal yn wir, dyna tragedy. A dwi yn gobeithio mai dyma fydd y cynllun fydd yn troi'r cornel i'r cymunedau i ni yn cynrychioli. Ond os ni'n edrych nôl dros amser, wrth gwrs, y patrwm dyn ni'n gweld ydy o ddyfynu yn Saesneg Idris Davies, The Great Dream and the Swift Disaster. Ac wrth gwrs ni'n gwybod am gynllun yr Llywodraeth Ceidwadol diwedd yr 80au, y ddau fenter y cymoedd, y Valleys Initiatives, ond hyd yn oed yn ers datganoli. Mi oedd y gynllun, yr un mor glosi wedi cael ei gyhoeddi gan Lywodraeth Llafur Cymru 20 mlynedd yn ôl. Turning Heads, a strategy for the heads of the Valleys 2020. Geiriau da, syniadau da, rai ohonyn nhw yn debyg y dydw gwir i'r rai o'r syniadau sy'n yn y cynllun yma, yn lle parc tirwedd ar gyfer y cymoedd, parc rhanbarthol ar gyfer y cymoedd. Mae rhaid gofyn cwestiwn, pam i ni bob rhyw 10-15 mlynedd yn gorfod cael strategaeth newydd, gorfod cael tasglu newydd neu beth bynnag i ni gael o fe, oherwydd bod polisi wedi methu fynd i'r afael gyda phroblemau dwfn strwythurol yr cymoedd. Ac dwi'n deall y pwynt, wrth gwrs, a wrth gwrs dwi'n cytuno gyda'r ysgrifennydd cabinet, sneb eisiau cwango, ynddo fe? Ond tragedi y cymoedd yw, a dyn ni'n sôn wrth gwrs am ranbarth sydd yn cynnwys poblogaeth o ryw 700 a hanner o filoedd o bobl. Ond does na ddim siap strwythurol, sefydliadol wedi bod iddo fe. Does na ddim endid ranbarthol o ran llywodraethiant wedi medru fynd i'r afael gyda problemau'r ardal yna. Mae'n debyg iawn, y dydw gwir, i ardal y Rŵr yn yr Almaen, sy'n ardal faith iawn, llawer mwy y dydw gwir, miliynau o bobl, ond sydd hefyd wedi methu cael undod a chysondeb o ran polisi oherwydd mae yna rhyw 53 y dydw gwir o awdurdodau lleol yn yr ardal yna. Be maen nhw'n wneud yn y Rŵr, wrth gwrs, ydy adroad y millennium yn y flwyddyn 2000, fe wnaethon nhw creu corff datblygu economaidd ar gyfer y Rŵr am y tro cyntaf. A mae'n dal mewn bodolaeth heddiw. A dwi'n credu mai dyna un o'r resymau pam fod y Rŵr wedi medru troi'r cornel. Yw bod gyda nhw corff gyda llaw, sydd yn atebol yn ddemocrataidd, nid yn gwango, mae'n atebol i'r 53 o ddinasoedd ac o drefi o fewn y ranbarth. Ond mae wedi medru siapio, nid yn unig llunio strategaeth,
ond wneud yn siŵr bod wedi cael ei wireddu. A dyna'n ngofid i, a dyd y gwir, bod ni hefyd yn mynd i gael yr un trafodaeth mewn 10 i 15 mlynedd eto, strategaeth dda, ond heb gael ei wireddu oherwydd doedd y cyfrwng ddim yno ar gyfer sicrhau hynny.